Rozpunka. Dawno temu żył sobie mąż i żona. Żona miała niedługo urodzić dziecko. Chodzili sobie razem i żona powiedziała: Tam jest to drzewo owocowe, a ja jestem głodna. Mąż zerwał owoc i dał swojej żonie. W nocy mężczyzna znowu poszedł pod drzewo. Nagle pojawiła się czarownica. Złodziej! Powiedziała. To moje drzewo! Mężczyzna odpowiedział. Przepraszam, nie wezmę już żadnego owocu z tego drzewa. Ale czarownica powiedziała. Za późno. Już zjadłeś mój owoc. Musisz oddać mi swoje dziecko.